mar hali bena garung ibay ko bawa sirang ulo marbala habang nang tamasa sirang Lunga tolo kolong niram persolo kan yurin aduh sebatuam patuluan pagkam yang beli alinang pisawon hinang orang termukarap kung mapanho orang di kami tiket berlinang sarupang studi unang beda-beda ko nang keluarga ini keluarga kasi batuam ali persolo amo na dulu masih awalongan do elak unang manyana dong bigyan na ata unang pinyana na ngalit siya bigat dong bigyan namin tolong ko muna panjang namin lang kasi kayo katapon na sila na dua kera do si Dedi dah orang mar hali bena garung ibay ko bawa sirang orang marbala habang nang tamasa sirang jadi sama lima hela dohon di hobolo dilas ni rohanami hubuat kami do di son ulus kagajang si torok rab modo di pasade ulus ni bonang odang pinoto sama dia kagajang dia alani i ramar tangiang mahita tu debata sudah dia kana torok na makaholongi hamuna asa tungdilia kamu di si kagajang ni umur si torok ni pinopan tunga tunggodang hatai nakinan terlumobi di hoito takas tangiwon jala ulahoni denangga asa tarida dan rasa lamar bebe dan mengdor denang di hoinangga itu sih hono nami molo hurang tinggal ko di joloni nenggulan bapa do oma do nagege asok boto armebe di hoinangga jadi di sialani ya uluson na mangulusi daging mon anggo na mangulusi ko ditakas matong amata di mata Oh, gak ada materi. Korhat Madeda. Jadi sama di mahela molo ulo sela lo kau pasar kami jadi asal tanda huaman nombak garara di sope pabuhaton nabi ulo sela sama nomba belong mo namang ulo nongak kaulon di ninggulan sok dinamyak kaulon di tulangmu longas sahuta terlubumi di hula-hula molo di hula-hula marhubas mahulay dan maribar silohonon nabi melumpur hatamu barang dia pe amo mangarato nakin humereng layar adong ulus siang nenggulan
ihutton sok sodina ngolos wadong pisit urat sila isabi dalada pakai untuk keberadaan posro hakku kalau beri kuhi yang pinat tuh saya sahab ate iko kan jadi udah dia bang Gak ada.